Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. My people, wonderful wonderment dey happen for inside ogbonge Nigeria o. This one wey I wan talk so na inside Port Harcourt na e for happen, my people. It's not good to judge person at all. Don't judge because you be no be God. God say, "Thou shalt not judge." Abeg, my people, make we dey very, very careful before we go dey chook mouth put for another person matter. We no know wetin happen, how e all take happen. My people, this one I wan talk about na that pastor wey e reject couple for marriage, wey no wed dem, tell dem say dem late for at least 3 minutes, say the bride no quick come, say e no go wed am again. Na the matter na we wan talk about, my people. When I see this news ever since, I no see chance take come outside come talk about am. Today na I come say I need to address this issue. My people, don't judge person again. With this very video wey I wan bring come out, abeg, make una stay clear from people matter. Dem say, dem say, dem say, especially all this blogger, Insta Naija blog. Dem no dey hear word well. Dem go just jump off. Dem don go write wetin their hand wan write, make other people hear. Could you remember say that pastor wey reject people marriage don turn RIP? People will say, is it abi na because say e reject the people marriage na make am turn RIP? Fa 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 o. No be you o, my people. E good to put ear down well. If person dey judge to you, listen to the second part before you finalize your judgment. No you hear for one part and just give judgment like that. No, you no be God. Even though say you be judge, you must hear from the second part before you go say you wan judge. Na only government lawyer na im dey judge person for back without you no dey there. Dem go brief am for you say you are guilty of this something. Abeg, make we stay clear from people matter. This one go serve as lesson to all the whole world. And everybody wey chook mouth put for this pastor matter go come outside come say, "Papa God, I'm sorry." Because I come out come do the video say, e be like say the pastor dey jogodo with this girl, dey kanda with the girl. Why e no wed am? Because e don tey wey two of them know. The girl don tey for the church, the same thing with the boy. But e come surprise people say, ah, why pastor no come wed this e beloved daughter in the Lord? We no know say something dey happen for inside ogbonge Naija for Port Harcourt. Na this one for happen. As they take gather am, pastor say e no go fit wed dem. People no know why. My people, make I yarn una the story wetin happen for inside the matter. Abeg, if today na be the first time wey you dey see this video, you fit dey watch, you never subscribe, abeg make you do the needful by subscribing and also touch the notification bell, so that anytime wey I take dey get all this ogbonge news, na you go dem fit dey wire am come give. As you dey do like that, na so Papa God go take dey bless you nyafu nyafu. Anything wey you touch, e go dey bless you nyafu nyafu. My people, my new subscriber, I say thank you. Na the right place na you come so. Na God na go bless you. And to my old subscriber, oh my God, God bless you for returning and for coming back to come check all my video, all my ogbonge video wey una dey see. All those wey dey share am, wey dey give comments, wey dey give me thumbs up, I say Papa God na go dey bless all of una for me, nyafu nyafu. Ehen, as I earlier talk, no judge anybody o, my people. You no know. Na so I see am o, na so I talk am reach you. Okay o, make we knack am story. The tori wey we dey yarn since na be say this pastor wey dey Port Harcourt, im dey sick ever since then. E no well. E church member no know. Una know say if pastor no too dey strong like that, dem no dey let the church member know because of say some can carry rumor, some can talk different different things. Na make dem hide this identity of the pastor, say pastor dey sick. You understand? So pastor no dey strong ever since then. In the hospital, church member no know. Maybe dem feel say maybe travel go obodo oyibo, go do crusade. So e come reach the time wey e beloved daughter, no say all of them na e daughter, but e get special one. All those sons of the prophet and daughter of the prophet. You understand? No say pastor dey get all this wise wey dey carry follow body. So the way e take dey love those one, no be e take dey love the remaining one. No be say I wan cause trouble. Na so we see am, my people. So when e come reach the girl marriage time, pastor don already enter hospital. And pastor don already promise the girl say na him go wed the girl because na the general overseer na this man be. The girl come say, "Okay, no problem." But you know say if you like your pastor, na if he prayer dey hot for your body, na him you go say make he lay hand on you, because depends on who lay hands on you on your marriage. You go see am say some marriage just scatter. If your pastor marriage last, he lay hands on you, your marriage go sweet well well. If your pastor na single or maybe na divorcee, forget that marriage, na divorcee go still be. You understand? If your pastor thief church, some pastor dey thief church from their general overseer, you go know say they go thief your husband or thief your wife. You understand? Don't let all those kind pastor wey dey thiefy thiefy lay hands on you. They thief instrument, thief church from another person. You understand? Na so we see am. Now this pastor come promise this daughter in the Lord say na him go wed am, and there no be the headquarter. The day of the wedding come, pastor come sign, whether na delegate dem dey call am for hospital, I no know, say he go dey strong for so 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 and so hours. He wan go bless his daughter in the Lord. Doctor tell am say, "Oga, you no go fit o." He say no, he no go too stay. Once they just do wedding finish, he go just comot, because he don already promise the girl. They no even want make the church member know wetin dey go on. Na pastor waka go church o. They wait for the bride. You know say time na wey body take dey, medicine, wey body take dey work, everything. The time reach, sister no come. You know all this is Eko. No easy to get husband. Talk like say you come still do wedding for your head. My people. Hey, tori don wowo. Pastor, wait, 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 wait. Time wey take dey wait, e don pass. I don still see this kind something before. Person wey we go e wedding, my people. We go the person wedding, eh? We wait for like 3 o'clock, bride never come. No be say this one wey be 5 minutes. 3 o'clock, bride never come. We no know say something happen. 3 days to wedding, bride miscarried 6 months. She dey admission. They come say make they use shame catch devil. As they use shame take catch the devil now, the woman carry wheelchair enter wedding hall. She sit down for chair, for wheelchair. The husband stand with syringe and everything wey dem take dey fix and drip. E just spend like 2 hours, 3 hours. Na so she take comot again, go back. As I dey tell una, upon that thing wey the woman still do for the man, the man no still value am. The man still break the marriage after three children. Some men, woman wey come with wheelchair, come wed you, still get the heart to leave am. Abeg, no be that matter carry me come, make I talk the one wey concern me for here. You understand? So pastor wait, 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 pastor no fit wait again. Na pastor come say, make dem come inside him office, make him for bless them. He no go fit stand. Una know say e no fine wey pastor go stand, go sit down for presence of people, go dey wed person, and e never happen before. They go say pastor don go chop ogun owo, wan use dem take do ogun owo. This marriage no go last. You know, Nigeria people nowadays, you cough, na camera go catch you. You gas, camera go catch you. Anything at all, people no dey separate fight again. Na Facebook na come dey separate fight. Facebook na dey separate, na come dey separate husband and wife wey dey fight. Husband and wife no go get family again because of social media o, my people. Pastor no get saying again. Social media na dey separate everything wey come dey happen for this world now. You and your pikin dey fight, na social media. You and your husband dey fight, na social media. So family, they are not relevant again. Na olden days na family get say for marriage. Nowadays, na social media na be the judge, na be the okaigbe, the kinsman. Then the man tell them say make dem come inside office to make e bless them o. The woman say fa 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 fa. The man say fa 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 fa. Wetin dey bring that one? Na my marriage you wan scatter. And the worst part of it, the one wey come pain me pass, dem say this pastor wife don still kpeme last year, exact date, the same month. Na the same thing happen. Dem get only one pikin wey dem leave for this sinful world. My people, as I dey tell una so, the thing pain me reach bone. Oh my God. Na so e take happen o. All those cameramen, na dem come dey talk their own, dey talk different different. Dem no even let people understand the real truth. If I put the video, my people, you go shock if you hear the real truth. Say, see wetin happen. Pastor no tell them say he no do again though. But he only tell them say make dem come, make e sit down, make e wed them. Na so e take happen, my people. People carry matter pass wetin no concern them. Begin dey put am for Eastern blog, Eastern Naija blog. Those one na Atamofefe dem dey call them. Ajawewe one of 2021. Na I give them. My people, na so we see the matter o. Dem come say why pastor no even tell another pastor make e wed them? Oh, because say na his daughter in the Lord. No be say na his side chick o, as I earlier talk. Na the way I take hear am, na me still dey carry am. Now I go dey listen very carefully before I go dey carry news. Before I go dey judge people, because judging people when you don't know the real truth is bad. Na wetin happen be this one o. Pastor no say e no wed them o. Time for pastor to take return to hospital don pass. The following week, na pastor turn RIP. E pain me. Pastor bin wan just give them im last blessing. Maybe im anointing bin wan transfer am give them, but social media no let them carry am. E no let them pick the anointing. Maybe na the boy for become the pastor of that church now. Na him for dey perform signs and wonders. E no gree. Because of make I pepper them, make I tell them say this pastor no good. No, no be all pastor no good. Some are very nice. Some na tiffy tiffy jam koleko, dem dey thief church. General overseer go open church finish, dem go thief am. Na so I see am, my people. Na I say, okay o, make I come tell una say that pastor wey cancel marriage according to the way Eastern Naija take talk am, pastor don already turn RIP. May his soul rest in perfect peace. Make all of una shout amen. So my people, na so I see the matter o. Na I say make I yarn una for here o. Pastor no cancel marriage o. Na illness, pastor no dey sound. You know say if member dey sick, pastor fit keep am, e no go tell usher, e no go tell choir. Sometimes if dem wan pray for person, dem go hide am, dem go say, "Let's pray for so so and so so." Dem no mention the name. But if church hear say pastor dey sick, oh my God. Hey, Linda Ikeji don hear. Tunde Edmond, abi wetin dem dey call am, e don hear am. So na make people dey hide am, because social media na come dey settle fight nowadays. Na so we see am, my people. Na I say make I yarn una say pastor no cancel marriage o. Na only come meet me for office, make I sit down. The girl say e no dey try am. E no fit craze before. We go pastor come sit down, wed am. Na Ogboni Shura. Na so e still happen o. So my people, make I The couple should leave the church building and come to the office so that he will join them in the office. That's the groom. The groom is very, very pissed off. The bride has gotten back into the vehicle. Everybody is pissed off. This is the pastor. This is the kind of thing they do in this church. Because the couple was 5 minutes late. 5 minutes late. Because the couple was 5 minutes late.